Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma wasi'a. Siapakah yang tidak kenal dengan namanya OPH, yaitu obat batuk hitam? Saya ingin bercerita tentang keanehan OPH ini ketika seseorang salah memanfaatkan fungsi daripada OPH, yaitu obat batuk hitam. Jadi ada seorang teman ibu-ibu wanita masih muda, suatu saat ibu ini sakit batuk. Kemudian oleh dokter, ibu ini diberi OPH. Cara minumnya kan aneh ya, dikocok dulu sebelum diminum. Jadi minumnya sehari itu 2 kali atau bahkan 3 kali. Cuman aturannya itu harus dikocok dulu baru diminum. Nah, suatu saat ibu ini lupa mengocoknya. Tiba-tiba diminum OPH ini karena lupa. Beliau baru ingat setelah minum, waduh, bagaimana ini? Belum saya kocok kok sudah saya minum, katakan. Maka ibu ini cerdas. Maka dia lari-lari di tempat sambil melompat-lompat kira-kira selama 3-5 menit. Kemudian bertanyalah tetangga sebelahnya itu, "Bu, tumben lari-lari di tempat, apa nggak jogging keluar aja, Bu?" kata. "Oh tidak, saya tadi lupa minum OPH itu mengocok botolnya, langsung saya minum. Nah, sebagai ganti kocoknya ini saya lompat-lompat karena obatnya belum larut di dalam perut. Itu cara saya mengatasinya," katanya. "Ya nggak bisa begitu, Bu. Kalau urutannya sudah salah ya salah. Ibu itu tidak usah melompat-lompat, tidak akan terkocok itu obat yang di dalam perut. Kalaupun terkocok pun juga nggak ada manfaatnya, karena larutan yang harusnya bersama kocokan obat itu mestinya terminum, tapi ibu kan hanya minum beningnya saja, berarti kan larutan yang dalam obat itu tidak sepenuhnya bercampur dengan obat yang ibu minum. Jadi diulangi saja, Bu, nanti lagi 2 jam, 3 jam lagi," katanya. "Oh gitu ya? Iya, Bu." Nah, itu tangganya mengingatkan begitu ya. Itulah suatu keanehan pada OPH jika seorang lupa meminumnya. Ya demikian. Wabillahi taufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.